Mna brand izelelwe eSterkspruit. Akufuyanga ekhaya. Sasihluphekela nisazama lo mpilo uba kube grand. Maybe ndim umuntu ozofuya because ndiyayifuna imfuyo. Imfuyo yi-investment mos. Umhlaba ukhona yena umhlaba available. Nenza umhlaba ekhaya. Too much. Nenza umhlaba edladleni. Ndizalwe eSterkspruit and then ndikhule kwindawo ezi-different just because abazali bam mabendifumana ne bebezi-student and then tatam wafuneka drop out esigela wayosebenza emine eVelcom koma-Beatrix and then uLide besesigela yena then beseLesotho University of Lesotho yabo. So bendihlala nogogo, ugogo besebenza emakhishini eGermiston and then bekufuneka nami ndohlala nogogo ndihambe ndohlala eSoweto. Ngike ndahlala naseSoweto Orlando East, ndihlala nesister eOlid lam. Then from pha I think around about 93 ndayohlala eVirginia. Ahlala netime yam for the first time and then I started school phaya ngo-94 and then uLid wami yena ngelo xesha besese-university and then I think ucomplete university ngo-95 if not 95. I think complete university 95 then we moved to Cape Town. Then apha eCape Town fike ngo-95 sasiyintwana at that time. Ufika kwethu eCape Town itime ke ngokuyona ne I think beyiqala iVarsity because by the time bekese mine Espane mine ebese student at the same time yabo ebesenza ugrade 12 wakhe. That was 95. Then we complete ngo-95 then we moved to Cape Town. Then wabamba ama-piece job here and there emaplazini. I think waqala e-University of Western Cape around about 96 97 yabo. Then uLid yena waqashwa ngu-correctional service besihlala eMakhaza ko-31 back then. Then I did a lot of up and down apha eCape Town staying nama-relatives yabo koma-Crossroads Nyanga yabo but i-life nje beyi-challenging kakhulu but kuyo yonke lo traveling up and down infundise into ezininzi. Ndifunde umixa nabantu and then it taught me a lot ukuthi like don't get too attached to people yabo because people come in and out in your life anytime yabona. So like ndenza loo nto like ndibe i-character strong because I had to walk away most of the time. I don't have childhood friends endithi ndikhule nazo apha siqale from primary till high school. I don't have such people in my life. Bonke abantu abasempilweni yam I meet them couple of years then move around. Up until this day I still do that because even now there is no place endingathi I've stayed for more than 4 years. Never. I always meet people and then in Dambo Zikhawuke, Fristana. So it's always been my life and it comes at a cost. You lose a lot. The only thing that you gain is up here. Ndikhule ngenduku. I haven't been told it straight because induku mna ndiqala from this safunda grade 1. Back then it was I think it was sub A. Yeah. Yo beyinshaya time yam. So induku beyinto endikhule ngayo ngathi by uLady be like xa endibetha like bendingafili much because itime yam bendibetha straight. Then in later years I realized that actually time yam was abusive because now when I look at umntana ofunda grade 1 I don't see umntana ofunda grade 1 as a person engambetha ngebhanti like serious beating. I remember one incident that I wrote about in my book also because I also wrote a book about myself while I was in prison. Time abeke nthume komnye time abeke hlala eKhayelitsha naye ebeke related noULid wami ukuthi nami ndothatha 50 rand phaya ezishebo. So beke sesuka pha kuye kuULid wami ethethe naye so kwathiwa ndize ndizoyithatha so ndiyoyithatha le 50 rand. So I was still young back then mos yabo. So nama ne friends zami thatha le 50 rand endleleni siyadlala
kanti imali lahlekile, so siyayikhangela ke ngoku up and down up until i-timer yami yadecide ukuthi yonjonga. So mayifika u-timer wami ufika si-busy, then like iphi imali lahlekile, then sayendlini wandibetha blind, wandibetha blind to a point that wandifaka phakathi kwemilenze yakhe. Remember at that time I think I was in standard 1. Yeah, I think I was in standard 1. Wandifaka phakathi kwemilenze, wandishaya ibhanti big time. Yabo lade lakhala i-OLED. So like ukubethwa i-OLED kum ibizi minor. Yabo ibizi minor too much. Indlu wayifumana u-OLED yaseSpan. Yabo wahlala eTerrain, and then but still mina I had to do up and down because when I was 12 years old abazali bami ba divorce. And the day i-timer yami ihamba endlini bendiyodlala, yabo. So manibuya already pregnant ngela xesha esesibhedlela, yabo. And the year previous bekusanda usweleka isister yami, yabo, wazalwa ne-heart failure, so end up esweleka. But then shortly again mama waphinda wafalla pregnant ubrother wami who's 24 years now, yabo. Uhlala no-OLED eJoburg because uLethi lamhlala eJoburg, yabo. So wena Brian zange lonto yenze ukuthi like sibe stable kuba i-OLED lafumana iSpan, because if after be divorceile u-OLED ne-timer yami, like after be break up ne, like life wabanzima kakhulu. And then u-OLED begula too much, be in and out of hospital. To take you back to the specific day when my father left, I came back and velodlala, then bekhona u-OLED bekehlala pha endlini kuthiwa ngusisi Magade, yabo, but wasweleka, yabo. Mangena endlini uthi ndiyabuza utata, uthi utata akho uhambile uthatha impahla zakhe, ndiyabuza uyephi, uthi uhambile akazuphinda abuye, just like that. Sure, ndiye ekamereni ka-timer, manifika ibheki zakhe impahla zakhe azikho. Utime uyephi? Athi umkile tatakho, ntontoni baxabene nomamakho. U-OLED usehosi mos. Okay, ngela xesha besasebenzisa ama-landline, and then u-OLED kwisibhedlele bekusebekene landline pha erumini. So ndimfowunele ndimchazele i-time ihambile lapha, thatha impahla zakho uhambile. Athi u-OLED seemingly kum beke aware of something like that was going to happen, because zange uthuke wathi organize transport nizondithatha. Then she referred me to a friend of hers that ndiyami ndofuna i-transport isihambe siyomthatha nyani serious, ndiye pha ndifuna i-transport ndiyifumane isihambe siyomthatha u-OLED hosi sibuye nyani. Then that was the end. Then after that I had to move up and down, hlala ne-family, and I had to change schools, yabo. I think life in I've been to like about 4 primary schools. In affecte yonke lanto liya ngondise high school. Ndaba ngumuntu one-anger, yabo, ndaba ne-anger issues. Then like I got a lot in trouble, yabo, like bendihlala ngisejayivini esikela, back chatting, yonke lonto leyo, i-fights esikela, suspensions, up until to a point that 2003 I got expelled esikela because ndahlaba i-out bendifunda nayo saxabana esikolweni. And then apparently I had a screwdriver ebhekini yami, so I took out a screwdriver, ndahlaba le-out, and then I got arrested. No, I was taken to police station, and then u-OLED weza again, i-timer yami yeza pha police station while I was in the cells, and then they negotiated something, I don't know. Then I was released. Then later I was given a date to get court, and then we went to court, and then the LTB victim was there, and then he was my classmate mos, yabo. So like wathi le out lena phaya, no, yena akafuna ukuthi ndiboshwe, akafuna destroy future yami. So yena ufuna sithethe, then sivale siyeke lonto leyo, akafuna ukuthi ndiye ejele. Then we went to something called mediation, where we sat, me and the guy, I don't remember who else, but ne parents zethu,
Then we talked it over, and then it was done. Then yaphela, but then isikolo khange siphinde singithathe back. Then I wrote a final exam eGoodwood Prison. There was a place that was called the recruiting office there. I had to write a final exam, and then I passed. I've been Fundu 7 that time. Then I passed, but I never went back to school after that, because the following year I didn't go back to school most, so I got mixed with the wrong crowd, and then I got deep into crime, started armed robbery, yonke lonto leyo, became a gangster, besine-gang besibiza amasotsha. It was like 15 members, like besimosha nje, besi-unruly nje, besimosha besingafundi sonke. Abebefunda, when we started, they dropped out at the end. I was staying in Kraaifontein that time at my uncle's. By that time, Kraaifontein, it wasn't like, it was better than now, because now it's worse. Yabo, but the gangsters busy corner, it wasn't something new. But Kraaifontein most it's farm areas, yabo. So like, but the gangsters busy corner. We were not the only gang. We call them D12s, and I think I'm a dog pounds or something, I don't know. Yeah, but busy corners in gangsters. Okay, Tina, I'm fair to, and like in the way busy I was 24. Besithatha ifoni thina besohlukanisa ibhari nefoni yayo same time, besibhiza ifoni thina besirobha, besingayenzi lento yama house breaking, like ukugqekeza izindlu zaselokishini. Thina besibhathula ifoni, besithatha isipaji, yabo. Then there was a guy who was doing a house breaking, but emangamleni, yabo. Yeah, then wabuya negun, and then we had our first firearm, and then after that, it got worse. And then we decided, no imali phone man, let's try a shop nyana, yabo. Then we did the shops alapha elokishini, and then sathi hayi incinci naleni imali, let's go to town, yabo. Then sangena town, then sakopola namajita ke ngoku aspina ikari. Then senze armed robbery, kwenziwa ngemoto, kwenziwa armed robbery. Then from there it went high and high. 2005 out ya Mutera, my best friend, wabanjwa ngumphakathi, bambetha bambulala on the 27th of February 2005. Yabona after kuswelekela out, that's when I decided hey, I think we sikuqalele wrong of crime, but not to say sisenze into wrong. I still stick to crime, but then I just move out kwinto zaselokishini totally, like ndaphuma kwinto zaselokishini, yabo. Then I stick to armed robbery ke, yabo. Ngike ndaboshwa noboshwa for ezo zinto. Like awukwazi ukwenza izinto ungenayo like ingomo isipanisayo, yabo, because uyayinida always. Mawugenza mele vele ukuthi ube nayo ingomo isipanisayo. So but I wouldn't say yiyo leyo, I just think luck nje, because sometimes ama out yakwazi ukuthi ahamba ye somewhere abuye athi like ndubuleki and stuff, but then afe ngegun, you understand. So ayinalanduka lewi, like iyenzeka kafuneka yenzekile, yabona wena Brian. Ilaki qha Brian, ilaki, I'm telling you, ilaki. But yabona yonke nje le life inokufa phakathi, inejele phakathi. It's always one of the two, kukufa yijele, yabo. You might get away for a couple of times, but eventually you will get one of the two, either uzofa or uzobanjwa. Yasenzekele into yamakhate udubulana namapolisa to a point that a friend of mine got shot, but then wabethwa emlenzeni, then wasurvive. Nami ndike ndadutyulwa apha emlenzeni ngorhata, but nami ndasurvive kodwa, but then yandithatsha nje ibullet. Where my friends got arrested, and then there was 2 of us on the run, and then it was hectic, bruh, because a case be so big, and then
like beyikwi-media and stuff yabo, then like bongazazi nokuthi uyaziwa bowunewari ka ubona into ecofa ifoni ingathi uyakumpimpa abananku. So like ndike ndayiphila lo life and I command nix. That's how uphila on the run. Bowulala Benilala anywhere. I would spend 2 nights here, 3 nights there, 2 nights there, so on and so on, bra. Biyahlupha because if you ukwendawo then uyazi ukuthi okay le area ndaziwa, then at least uyarelaxa yabo, then uqala ubone why le out man injonga, why le moto man idlula apha man ithi intsibe nje fast nje utshintshe indawo yohlala kwenye indawo for a while yabo, but I'll relax incama command kodwa yabo. But then I also got shot by a rival gang. I think it was 2007, somewhere in September. They shot me on the leg, but then I managed to get away. They actually wanted to kill me because I think 6 shots were fired there, but then I got away. Yeah. So like izinto ziyenzeka bra, serious ziyenzeka. Up until I fell in love with the business, and then as years went by, 2010, I opened a hair salon in Ceres, and then later on, then I owned a little place that was called Itsalanang. Apho bensenza amagwinya ndithengisa inyama yabo, like yeah, ndishaye inyuku big time. I was making around about 7,000 a week. Like napra notorious, like seriously, like umuntu ondaziyo, like ekukhuleni kwam, like notorious kakhulu bra, like umuntu like the character chilled nepholileo, but when it comes to trap ikonsi yam bra yam bebendazi. So like I never had such problems in life, I don't want to lie, more especially ngondi businessman. I never had the challenges zokuthi ndirojwe or into ezifana nezo because abantu bendazi yabo. Okay bra kune girlfriend yam bendithandana nayo. We met in 2013, yeah, I think 2013 or 2014, and then we dated nalicheri, and then sa establish a business Itsalanang, and then yeah, saba grand man yonke into yenzeka, like ndazibona nam ukuthi I'm going somewhere with this business, and then life wethu beke grand sinento yonke, like sisharp inyuku sishaya yabo, and kumandi ke relationship yethu man, like ku grand yonke into bra yabo, i-chemistry nje be top notch yabo, and be home girl yam ke yabo, beke suka from i-Sterkspruit naye. Then saqalisa ngoba ne problems yabo, around about 2016 saqalisa uba ne problems kwe relationship yethu, saxabana silwa sithini yabo, and then then ndaqalisa uzibona ukuthi inyawo lami liyatshintsha, became abusive yabo, and then sachitelana ke, but still saqhubekeka yabo. Then 2017, on the 13th of February, just before Valentine's, I just closed down the business yam. It was at night. Then picked up imali, and then went to fetch my gun, and then that decided to go to Tindiam and Diakwakabo. But besixabene ke ngo during that time, ne? But then that decided and no man, Tindiam doctor yabo. Then yandaya phakuye endlini yabo. So man fika phakuye endlini, ndifike ndive ba no man kunabantu abathethayo apha ngaphakathi. It was around about 12 o'clock. Then ndijonge phaa kwi-keyhole. Then xa ndijonga phaa kwi-keyhole ndimbone nanke ulele phaa ebhedini kune-out ehleli phezu kwakhe, and then ndiyava khona nabanye abantu abathethayo apha. Then ndirealize uba there is 2 guys and 2 girls yabo. So like it was obvious uba kwenzeka ntoni yabo, kuyajolwa apha yabo. Then ndacaphuka bra, because biyimedi yam leya nebendiyithanda yabo. Then ndinaligane lapha kum. Then ndiphinde ndiphiphe phaa kwi-keyhole trying to identify uba bani out lena yabo, and then ndive ivoice ithi ndiyochama yabo. Then same time ndiyazi uba ngubani le out le.
and le bar lena ndirenta kokwayo yabo ibhisarhethi yami ipha kokwayo le bar nditshintsheke nyani same time ndikhupha intshiza yabo ivule eminyango mayivule eminyango le out bendiyibridge intshiza yabo ndiyikhombe yothuke mayisithi yothuka ivala umnyango yona yabo so mayiphusha umnyango ndiyafayarisha mina yabo then ndiphusha umnyango ndiwuvule ndingene ngaphakathi ngena ngaphakathi dibana negirlfriend yami seyinikhawulela ibambele leso yabo and then igazi lapha ezandleni liyehla la we and umjita nimchananga nichane icherry libenjola nayo yabo then ndibajonga abantu balapha ngaphakathi and then ingqondo yami ithi babethe bonke abantu abanshiya indawo but ndiqonde yes sendike imess but if ndiyabashiya abantu izabazi witness but then decide noma nethi ndivaye baleke nyani but ndithi manibaleka yona Brian ne ndiqonde lo muntu lo uzobleeda adacishe yabo ithi njike yabo same time nyani ndijike qale nibambe nye out ndixelelwa ikusemfethu kwenze kuye sona so then thatha le thulu ibamba pha kuwe yabo ndifuna uattenda apha ngingene ngaphakathi ndifike nyani bese lapha abafana abanabantu nale cherry yam plus nechomi yakhe sithatha iphilo neduvet sifake lo mntana simphathe ngicela abafana abancedise simbeke pha ngaphandle ngasestradweni yami ndiyofuna ikar ndithi nabami bofuna imoto next door ndami nekwenye out ndifresta nayo ndifuna ikar nyani le out noyizoza yabo ifike nyani le out ngikar yayo silayishe lo mntana ekarini sitsale nyani siye hose sifike nyani ehose simdrope lo mntana yabo then athathwa afake etheater yabo then ndiphume then maniphuma ke ngoku kufika amapolisa yabo xa befika amapolisa afika bebuza kwinesi ukuthi uphi lo muntu udutyuliweyo yabo babesithi no theater sengaphakathi yabo then babuze uphi lo muntu udubulileyo apparently amapolisa sewesuka kwi-crime of scene then baxelelwe pha ukuthi usiwendime ehosi yabo so bayayazi ukuthi bazonifumana pha ehosi yabo but then ke ngowabandaza apha ebusweni nyani ndibave kanti bavaye same time ba-approach baxelele no ndim lo out udubulileyo pha yabo bathi nguwe nyani same time bandithathe bandise kwi-scene of crime bafike bafuna i-firearm ndithi i-firearm ndishiya apha phantsi because ndindothuka then ndathatha i-girlfriend yam ndaphuma nayo ndashiya igana apha phantsi yabo but then ayikho yona ndiyazi bayithathwe ngubani because iminyango bengakhiywanga yabo then I got arrested ke Brian yabo nenye out yabo le out ebanjweyo yile out indinikele igani yaFristan yaza pha kwi-crime of scene yabo yaza pha then ndiyabona abantu ke bawaxelela amapolisa then wathathwa nayo umjita yabo then ngosise police station ke ngondizama ubama ndithethe nalomjita but then ke ngosisplitwe icells ufaka kwenye icell ndifaka kwenye icell so lamapolisa ayandibiza ke ngoku yabo andibuza ngale gun ndithanda ya le gun bayiphi yabo but then ke ngoku maybe ndingazama uba ndiyiphande ne but khani ndidibanise nale out yabo nyani bandidibanise nale out ndiye pha kuye eseleni ndithethe nayo ndichazele nomfethu zayikhupha mani le gun umfethu yabo because like I just thought ba ndibulela icherry yam andiyazi bakwenzeka ntoni ngoku on the outside akho information izayo kum usisi kwenzeka ntoni ngaye or anything yabo I just know uba le ndawo ndimdubule kuyo uzofa qha yabo awuthi khupha le gun ndikhuphe kule case yabo ntoni yabo ingavumi le out and le out isuka ke 6 years for igun yabo uthi hayi Angel mfethu kanje nakanje ntoni ndithi out ngichazela igun iphi ndikhupha apha kule case ntoni yabo nyani ithi ngixelele le out nyani wabambe lamarhatha ndithi okay ke ithi ndinisini kule ndawo negun yabo but then ke ngoku ndifuna siyenze ibe phansi lento ukuthi le gun le ndikhuphe voluntarily I understand like I wasn't forced or anything like ndifuna ndizama ukwenza ngokule case ibe easy for him nase court you understand so nyana ndithatha amapolisa ku yathatha like 2 hours la process yonke for kusuka umuntu ewusta ntoni kuziwe ndizobuza ukuthi awubethwanga uthreatenishwanga ngamapolisa ntoni yabo uyenza willingly lento leyo point out le firearm yabo yonke lonto le sign lama documents serious nyani siye phaya yabo sihambe sofumana le gun le ndawo le out ithi kuyo yabo ndifike nyani babonisa bayikhuphe le gun le yabo nyani serious sivele court I think after 2 days then a release lo mjita lo
then ndihambe. So nditrayele la case for 588 days, straight 588 days, yabo. Benditrayele uWorcester, benditrayela nase-Ceres eVarama Bockveld. The case yathatha about 6 months. Yathatha about 6 months ne. Yabe izoba complete investigation. But then ke ngoku xa izogqitywa ke ngoku le case ne, ndithetha negqwetha lam ke ngoku siya negotiate ke consultation. Yabo lithi kum igqwetha lam, no jonga le case lena siyigqibile. And then apha kule case uzogwetywa 3 years for a firearm, 3 years for attempted murder. Apparently zangasweleko sisi, yabo. Then uthini wena? Ndithi no right, yabo. Then athi okay fine, but ayizugqitywa namhlanje, yabo. Bazosinika, I think it was a week's date. After a week sophinde sibuya court again. This after how long now? This is trial. This is now 6 months, yabo. Nyani ke silanto ke sibuye ngale date. So masifika ngale date, but andifuna umention lo mtshutshisi igama lakhe, but yo wandenzela difficult. Masifika le Popeye lena ithi no way akakwazi ngomtshutshisi lo ayinguye lo umtshutshisi oqala. Andiyazi bakwenzeka ntoni zekude kutshintsha umtshutshisi ke, but isafika ingomnye umtshutshisi wathi yena there is no way, ucelwa le case review ishwe yenye court. So i-case yami yathathwa from i-court yase-Ceres to eWorsley, yabo. So daphinda yaqala phansi investigation, you understand, yonke lento besenza for 6 months yaphinda yaqalwa phansi again, you understand. Then phaya ba end up being sentenced in total of ilantuka yam i-charges zam must be possession of illegal firearm, possession of ammunition, attempted murder, assault GBH, because apparently ndaqhakeza le out ibhizinisi yam ndayibetha ngegane, yabo. So kube khona assault GBH, I don't remember i-charges 5, but that's i-5 as a charges ne. Then or negligence handling of firearm, yeah. Then ke ngoku ichithwe attempted murder on grounds that i-girlfriend lena she testified ne, then wathi like wabalisa ngolu hlobo yenzeke ngalo liwe uba I came there, ndakhupha firearm and pointed at the guy and then I shot the guy, but I missed the guy and shot her, so it was a mistake, you understand. So naye wavuma ukuthi mistake, nami statement zami sitsho kanjalo, and then nezinye witnesses zitsho kanjalo, so yachithwa ke nga-attempted murder ke ngoku, yabo. So I was sentenced ke ngoku firearm yan sentence 8 years, assault GBH sentenced me 5 years, negligence handling of firearm sentenced me 3 years. Yeah, so it was a total of 16, but ke kwafika i-COVID 2019, and then yaza ke ngoku ne-remission, of which sentences zethu ke ngoku was reduced, yabo. So apparently now I qualified for a remission, so like yeah, then I got a early parole. Xa hlangana zonke besenza 16 years but bezi concurrent, so basically phaya befana ukuthi ndenze i-4 years ngaphakathi, then 4 years of parole. But then kuba kwe kwafika ke ngoku la remission, then I was released, I think ndenze 2 years on top of the 588 days a trial. Ndaye Dwarse Rivier. Dwarse Rivier eWorsley. And I was released there. Apho bentrial khona ne eWorcester le prison. Okay, like a prison mose kukhona i-numbers 26, 27, 28, yabo. So iWorcester yona inazo i-26, 27, 28, nale 26 ke Trongweni, you understand. So yona ine sections ze gangsters, of which like JCY, Dog Pounds, zonke yona basically uWorcester ngathi dominatewa ke ngoku gangsters, is because in a prison we don't refer ourselves as gangsters, we refer ourselves as insizwa, yabo, amadoda, yeah, lezi number, you understand, asinomthetho,
esilandelayo asenzi nje nakanjani. So ama gangsters enza nje nakanjani wona ezifa ngaphandle alibala ukuthi asetrongweni. So iwuthi dominatewa ngawo, so i-corrupt, i-rough, iyasoka so much that I got a lot in trouble eWorcester. Bebendilwa oko eWorcester. Ayandazi amapolisa aseWorcester Priam bebendishaya ikhaki too much eWorcester. Pha like i-fight ihlale zivuka yabo. Leya i-prison ayifani like ne-Posmo. I-Posmo i-rough but kuba i-Posmo i-focused kwi-number, you understand. So at least iyalawuleka kune-order yabo. But then ke ngoku uyayazi apho udibene khona nabantu abanengqondo ezingafaniyo, obvious chaos izawuba khona here and there, but ayifani i-Posmo ne-Worcester. I-Worcester ishosho Worcester Priam. Amajita wegenge wona Priam ne zinsizwa most of the time, zinsizwa kwawona kuqala, you understand. But then ke ngokubona banayo le into ke ngikibadibanisayo bona yangaphandle, you understand. So ka befika apha bayayijonga inamba, but at the same time bayakhumbula ukuthi mna inhlekehleke nobani sibotshwa yiliwi sibophayo, you understand. So ingqondo yabo ima-side, you understand. Yeah, sure. Yabona Jonga Memela ne. Okay, la majita la like we dog pounds nezigenge ne. Njengoba aphinde abotshwe nathi liphawo. You understand, maybe 26 or 27, 28 whatever, you understand. Umthetho khona ne. Bazawulandela umthetho, but then ke for instance let's say mna nawe ne sine problem. You understand? Sikwi rank ethile thina. Then there is someone who's above us ngokwe rank ne. Yeah, even noba se campaign A1. Yabo mandithi se campaign A1 ne. Then nawe sine problem esinayo, maybe ushaya inyuku yami or something, and then siyaxabana, then ke ngoku maybe let's say kune out Springs. Yeah, understand. So ye above thina. Yeah, understand. Then ke ngoku maybe izayijonga lento, maybe ihlala apha ekamereni sonke, izothathwa mos ne isiwe kuye jonge ezijikijeli, and then thola ukuthi ke manje ke aba bazijikijeli ke ngoku maybe badibana nawe ni hip dog pound, you understand. Then obvious bazothatha iside kaloku, you understand. Bazothatha iside unless ndithi nansi le mali ayishayileyo kuye ngoku, then abana chance. But then if ever ngoku siyathetha nje, then kuzawuskalisha ukuthi kabani into engathi namandla, bazobona at least ngu50-50 lo asuka at least wisile ngapha yabo, because i-out yami le yabo. So iba nayo nje i-impact anyana into ye-gangsterism yangaphandle xa kusetrongweni, those ikhona imithetho ebekiweyo yabo. Sometimes lama outmos anako ukudubulana ngaphandle ne, then ke ungaphinda azodibana apha etrongweni, umthetho ubekiwe, but then ke ngoku always izaba khona maybe nje la minor mistake yokuthi nje ubhayize nje kule out, yabona. Then bakujampele beyila group bezixelela ukuthi hey sizobona ngelo xesha man bakwenzeka ntoni man, yabo. Bayenze lento bayenzayo, maybe bayakushaya yenzeka kakhulu lo wile, yabo. Ubona ukuthi umuntu awuqhakeziwe, uyibone nawe man ngubani nobani suka into yangaphandle mostly, yayibo bangiphakamele nje ngongaphandle, yawubona bayiqhakeziwe ke ngoku, yabo. eWorcester kakhulu, yabona Priam into yasetrongweni ne, etrongweni izincinci kakhulu into ezilwelwa ngabantu, yabo. For instance kunabantu abaspana like eGangeni, like uGangboy eFreystein, amajita lapha ngaphandle maybe clean irhanga, disha ukutya, you understand, distribute toiletries and stuff, yabo. Maybe let's say wena nje usesseleni awuphumi wena solokuthi ixelo, the only time uphuma it's when you get your 1 hour exercise, yabo, which is ilungelo lethu ke uba sifumane 1 hour ngaphandle, sifumane exercise, uhambe elangeni, dibane nabanye abantu bekwenye isele, yabo. So like xa umuntu ovalelekileyo ufuna into maybe kwenye isele, maybe umuntu otshaya ufuna inkawuza, yabo, maybe uzocela lo out useGangeni, lo out useGangeni uyayithatha la nkawuza, asuka makame la muntu lo, yabo. Uphuma kanje bayaxabana abantu kuyaliwa. So into ezilulayo etrongweni ziyathanda bazinto ezincinci, maybe cuba, maybe iswekire, bekuyothatha iswekire kitchen, iswekire yami ndibhatele 100 rand mos iswekire, yabo. Yonke into etrongweni 100 rand mos, ngoqala ku 100 rand yonke into,
Yeah, understand. Ilanduka mayonnaise, yabo ibhotile mayonnaise, mayigcwele 100 rand. Yeah, understand. So maybe kuthatha iswekire yakho lamntu akazanga nayo ishayile. Kulwela into ezifana nezo. But eWorcester izinto bezicheap ngela xesha bendisipha because eWorcester I think i2 liter le ice cream egcweleyo I think it was around about 30 rands by that time bendisipha. But yonke into ngoku thetha ngoku yonke into it's like 100 rand into iqala 100 rand ilightari 100 rand ibhenki yedarha encane njengaka 100 rand yonke into yi100 rand qala 100 rand uthunga ibroke yi100 rand uthunga ishirt yi100 rand eyona weapon common etrongweni Brian liqhaki qhaki is the first weapon iyona weapon available just because sine lockers mosipha yabo then iqhaki soloko likhona oko so iyona weapon first choice liqhaki yabo xa bene nomuntu or xa ulwe nomuntu liqhaki uzova qhaki qhathwa yakukhufuza khufuza inhloko yeah kuyapheka siseleni because ama frying pan ayangena ngama backdoor ngama backdoor ayangena ama frying pan etrongweni ku fry shwephaya yabo yonke lento iyenzeka songa siya toastwa kutoastwa nge-iron i-toast esetrongweni i-iron yabo isonga sibekwe e-ironini light ube shushu thathe ngosigoqula ubeke icheese yakho what ufake yonke into zakho pha uzenzile isandwich amapolisa akhona ngayaziyo man akhona ngayaziyo amapolisa avali lihle liwana azakwenza njani ayantimidate lona amapolisa ayazi nyani ahlala ekhaya licha manje yabo nathi sihlala ekhaya licha amanye ngawaseguglethu amajite ahlala iguglethu yeah understand so umuntu understand if ngathi isandlo siqinisa too much izaba khona iplan for wena yabo so at least naye sometimes funeka nje enze ngathi akaboni yeah understand njengangoku currently ngokeposmo bekusando hlatywa ipolisa but ke bathi attempt khangada amsika ndiyazi bakwenzeke njani but bebe kwi lockdown no recently I think about 3 days back still now basekwi lockdown yabo kukhona incident eyenzekileyo pha eBandinscap okay Brian mina uxela inyani ne ubu 26 like bendibthanda like from ndisakhula because like ubutsotsi bendibthanda manje ukukhula kwami yabo bendibona nje iglam ethile manje ebutsotsini yabo ibrule yami yenze 30 years ngoku so like ezinye izinto bendithanda uzikopa pha kuye yabo but ndingaqapheli yena ndingayazi ukuthi ezinto ndizithandayo one day zandifaka eghostini because zinifake eghostini nyani because like yabona ngoku njengoba ndithetha nawe I've been stabbed like I think around about if I count uhlatywa kwami including the 2 bullets like ngathi zi 13 in total wounds ezilapha emzimbeni wami yeah around about 13 14 so yeah so like ndike ndakufutshane nokufa like ndibona ukuthi ekuse like apha andiyazi ukuthi nisinde kanjani yeah understand so yeah it's crazy man it's crazy but ke siyayiphila le life ke so like but I call grand I wouldn't advise out him like engekangeni kwi crime bayingene kwi crime yabo like because zininzi izinto ezenzekayo you lose a lot recently I lost out yami dukule 36 bullets was my best friend dukule Khayelitsha like it was sad really and ayo out yami yokuqala leyo so like ndingathi like kuyo yonke lento mawusa survive usaphila you are still lucky but i-one wena azixelela yona elifeni if I've walked up to so far why can't I make something out of all this why can't I take yonke la pain endizidlulise kuyo ndenze something tangible like that's why ndafikelela to a point bamandibhala incwadi ngobomi bami ndayibhala incwadi ndisetrongweni and ndandikwi single cell apho ndinabhala kakhulu because xa kwi single cell Brian you end up talking alone trust me bendisilwa kakhulu mne Worcester
bendisilwa too much. Ikhona laa nto yokulwa nje uqonda okay bendisilwa too much. Ibiyinto bendine-anger man, because i-first 2 years yam, okay mandithi i-first 1 year yam kwi-trial bra beyi-painful too much. Ndandibanjwe ndingu-75 kgs ubanjwa kwam. In 6 months time I was 61. I think currently I'm 70 now, yabo. So like ndaluza 10 kgs more than ndaluza about 14-15 kgs within 6 months. Like umuntu wayendazi before ndibanjwa nomuntu wanibona ngoba esenibanjwe bekengabelieve bandim so much that abanye abantu bendazi from ngaphandle abaye babanjwa ngondisese trial xa befika bebesothuka bandim lo the way bendehle ngakhona waiting just because bendistressa bendingekho grand man, like ingqondo yami nje bengandiyahlanya bra, bengandiyahlanya seriously. Oledu wami bengekho right, I don't want to lie. Ubanjwa kwami bengekho right because sonke case le bendiyibanjwelo besijonge into ephaka plus minus 15 years, yabo, because la case le ayibinento yonke man, yonke evidence beyikhona, you understand. And then nam yabo ngathi like at the beginning ngela xesha bendizixelela ukuthi okay ndimbulela usisi ne, like ndavele ndazixelela nje ba to hell man. I was actually hanging myself because ndavele ndathatha nje yonke into ndayenza nje so nje ndabanika nje yonke le ndayifunayo amapolisa zange ndiwajikelezisa, and then ndazixelela ukuthi mna ndizozibulala. But then these cellmates zami ezizakwazi uba mazithethe nami, abantu endandidibene nabo shame serious because ndabanjelwe serious, bakwazi uthetha nami bandiduduza bram. Bendihlala so mna namajita sihleli nje vele kwehla inyembezi, then ndiqonda okay thina yami ndothatha into zami ndami ndongena ishower. Xa ndifika ishower ndifike ndilile bra, bendingekho grand and ndiyenze for months loo nto leyo, yabo. Ndaluze weight, ndatesta 3 times within la period of 6 months. The way bendisehla ngakhona emzimbeni ndaqonda hayi I must be HIV positive. Ngoku kuthe ndehla kangaka ndayotesta. Xa ndifika ndaphinde ndabuzwa hayibo ubungakhange uteste ngongo, ndithi hayi but ndiyehle weighini nawe uyanibona ndingakanani, jonga iweight yami ingakanani ubanjwa kwami. Ndiphinde nditeste vere, phinde ndibuye again for the 3rd time. Ndiqonda ndibelieve ncam nyhani serious uba ndikho positive because bendiluze weight fast. Iibhrukhwe zibankulu ngondijongile ibhrukhwe 1-2-1-2 ibhrukhwe ayisandilingani, sefune ndizame enye ibhrukhwe 1-2-1-2 ibhrukhwe ayisandilingani, sefune nditshintshe ibhrukhwe. Bra yam bendingekho grand, yabo. But then kuyo yonke loo nto leyo uqala kwam uyibhala le ncwadi ndandiyibhala nje as indlela yokuzihilisha, just ukhupha le nto ilapha kum at that moment. I wasn't planning actually to write a book. Ndandibhala nje just i-pain ngelaa xesha, yabo. But then ndithi xa ndiyibhala xa seyine-pages ezininzi, ndithi xa ndimane ndiyifunda because bemandiyifunda because you have a lot of time, only 1 hour outside and then you are inside the whole 23 hours. So I had a lot of time, so I would write and read. You understand wena bra? So then ndayijonga man, if ever ndinga-edisha ke ngoku nezinye events zobomi bam before and currently, I think ndingabhala incwadi apha, yabo. That's when I came up with the book, and then I titled it The Product of Second Chances, yabo. That's the title of my book. Okay Brian, yabo, to be honest amajita ama-26 amaninzi, ama-26 nama-27 mostly like siyinkambi eyi-1 thina sibanye, you understand. Like for instance yabo, xa ungena erumini, yabo, xa ungena ngama-26 ngama-27 kwisayidi eli-1, ngama-28 kwisayidi eli-1, you understand. So like bra, majority ngamakhaladi, yabo, apha kuthi ama-26 nama-27 majority ngamakhaladi. Iidaki ezininzi uzifumana kuma-28, you understand. I-relationship phaa kwelaa cala andinothi affectwa yikhala, ayi-affectwa yikhala Brian, because ayikho laa nto yokuthi uma isidaki. For instance uyidaki ndiyidaki, yidaki liyana and then sithi sizogenga apha onikhalada, ayihambi ngolo hlobo, yabo. Inamba Brian
ikunika umthetho yabo obambelela kuwo awujonga ikhala you understand ikunika umthetho inamba yabo ikhala yona usually ayo issue that much but ewe ke nje kwezinye izinto nje ezincinci ke iba khona lanto uyibone nawe yeah it's always like that but ke yayazi ke Brian ucinezelo here and there xa enye group majority liba khona bra nobungayaphike ke always liba khona lanto nami sometimes kwezinye izinto ngike ngiqonda ba kanjani wena uyahayiza wena qha ke ngenxa yebala ke ndizame nje uroba rancha ngendlela right iba khona leyo into oko yabo then kule gazi ke yona ke yayi inomboro yona iphikiswa ngegazi ke ingolohlobo lonto leyo yabo but akiwa nje egazini akudlalwa apha indoda kuthiwa ihoqwa ngefali yazi ifali lengubo beyisebenzisa etrongweni le grey ihlabayo ya kuthiwa indoda izawuhoqwa ngefali yabo once uye egazini mosa uyina kubani na uye epoliseni yabo pha uzobethwa pha nale outlet nixelela ngayo ngondithi attemptile pha ePosmo kuthiwa ngoku athi amajita wayazi ba iphi awakavi into kuthe cwaka abayazi nobisaphila na but ubethiwe yabo so akiwa nje egazini nayo ukuze attemptanga kuba kuthini inoba lithe seyifikile seyidecide yabona ba hey man yawo but kuyafiwa pha amadoda aphuka imilenze nengalo pha angaphinda bambe grand nalapha enhloko kuyafiwa kiwa nje egazini ndariliswa nge-16 kaJuly 2020 ne and then Brian ngenxa yoba ndiyabe ne-challenges ezininzi too much i-business yami yashut down ndaluza yonke into xa nisithi yonke into I mean like i-equipment yosebenza izinto zami ke ngoku personal belongings like ibed intoni yonke into you understand so uphuma kwami etrongweni ndiphume basically ndingenanix I think ndaphuma ndinemali enganga about 3000 and something sendanyana nje benimane ndizenzela zona ke etrongweni because bendingathengisi into eqinileyo netrongweni but nje sometimes ndifumene nje lo mafrika ikhanyana nje ndifumane so skotanyana sincinci ndizithengisele ndikwazi uba mandithenge itoiletry nento yokutya because every month eshop etrongweni uya shop and then pha bendikhona ke mna ke uya twice a month eshop yabo after a fortnight uya shop after a fortnight uya shop yabo so nje ibiza imali nje zokuthi ndizichola lezo zinto ndizichola zona understand so ndaphuma ndinobo 3000 and something nyana yabo so it wasn't enough for imba ndingabuyela back into business ngaloo mali leyo you understand that's when ke ngoku I decided to go back to crime ndabuyela back emotion back to armed robbery and then I got rearrested 2021 with December for armed robbery. I think we were 5 guys. That's where the one guy got sentenced for 10 years. And then thina ke ngoku sadedelwa ke. Yabo. So ndaphinda ndabuyela back kuthula nto again but not by choice bra. Beyimeko already like yona brand ngathi into ezininzi ne akaziboni uzibona ngoba kusike kwenzeke lonto like maybe kuthiwa ndibanjiwe or ndilimele yabo because already uhlala eJoburg mosimene lapha eCape Town so like i-life yam akayiboni kakuhle like ba ndibusy into ndiza ntoni you understand uthuka nje kanibanjiweyo but yena akayithandi lonto leyo yabo akathandi ba like be involved kwinto ezirong like because uyayazi already mosiba bendine business and uke waya kum like a serious wayibona life endiyiphila serious wabona ba no man this guy has changed and then like ndi right ndiyakwazi usupport ndiyakwazi uzenzela yonke into so like xa ndiphinda ndibuyela kwezi zinto already akekho happy just because already uyayazi indlela yetrongweni already uyayazi indlela yesibhedlela you understand and uyayazi ba injani la journey just because she been there yabo so like la lifestyle I approve yena time yam bra honestly akandina relationship nayo that much like ngoku like iqhawukile like total relationship yam ne time yam mna Brian anifuni bangathi like ndi blame
omnye umuntu just because elifini yakho bra awukwazi uthatha i-choices zakho uthi zi-influencewe ngubani or something just because izinto almost like before uyenza uyayicinga lento uzawuyenza and most of the time sizenza izinto sizazi i-consequences zazo but still sizenze but mna Brian izinto kum zatshintsha after like abazali bami bohlukene. Yeah, understand because if itime yami na honestly yayikhona ekukhuleni kwami like maybe let's say babengakhange bohlukane andizuba forced ba mabathandane xa bengasathandani but if yayikhona I know very well ba ngengakhange niphelele kule ndawo niphelele kuye ebomini bami just because itime yami beyi-strict and itime yami beyishaya induku yabo so like bendingayenzi nje nantoni na so I think I got loose after i-breakup yabo then yabo because even no party gone izinto endiziqalise ngelixesha itime yami sengasahlala endlini yabo ngiqala uphathi gone uchaya inkawuza yonke lonto lezi izinto endiziqalisa ngoku itime sengasekhoyo yabo so yonke la ndiyayi affect man life yami nayitshintsha kakhulu life yami then nalento kunguyomana uhlala ke indawo ngendawo udibana nabantu ngabantu ke yabo so life wami but ke anokwazi ublame omunye umuntu kodwa ke lessons endizifundileyo nebomini bami ndingathi like xa ungumuntu kuyafuneka ukuhlala phansi ukuzinza ukucinge before usenza into before uzimixa nezinto like ukuyijonge into oqala before uyongena kuyo ungaveske nje wenze nje like mina ndahayiza mina kakhulu life just because mina ndajonga nje i-consequences ndazi overlooka and got involved cha yabo because yeah incwadi yona angikakayiqedi ne because ngiqibele ukuyibhala before I was released I think noba 2 months before I was released uqibela kwami ubhala so like angikakaphinde ngiqhubekeke ngoku and ndiyafuna uqhubekeka so that ndizode ndiyivale because zikhona izinto endifuna nje ukuzi-editha nje phaa ukuzifakelela here and there then ndiyazi uba ke ngondiyiqibile incwadi yami but yona andikakayiqibi but yona challenge kum ngoku yimali for ukuthi okanye like i-printing and stuff to get it on the shelves ndisabethakala nje net apho yabo but istory sigrand sona mase iphelele incwadi yami ne recently ke khona i-event eyathatha indawo ne ngo-oledi wami ezibande ndatsho ekuqaleni oledi wami uqashwe kwa-correctional service around about 96 to be exact yeah so oledi ubeke i-tools I think last year ne yeah last year so bekine I think 27 years of his service I think 27 years kwa-correctional service wayeka so wathatha i-early pension and then wafumana ke imali zakhe ze-pension and then ke ngoku u-oledi bekhona i-out beke-data nani ndifuna ulimention igama layo but though ndiyarhalela ukulimention igama layo because maybe omnye umuntu angathi ndiyamazi lo mntu yabo so le out lena bi-out ngalamajita ngapha kwedrati yabo ngapha kwecingo foreigner you understand so le out yatwist u-oledi wami makathathi i-early pension then bathatha imali yakhe bazakwenza something and this and that wambonisa izinto then u-oledi nyani wayithatha i-pension last year I was still in prison at the time and then ke ngoku inenzekayo yavenisha le out lena nemali ka-oledi wayifihla kum loo nto ndizoyiva grand mna inoba seyine 3 months yenzekile liwe yabo so like u-oledi wami like akabikho right tu like currently umama akekho right bra yeah understand so like ndirhalela like uya deeper kwese story sakhe pha encwadini yami ndisifake and iphupha lam kuba ingaske ndingakwazi uba ndiyenze so much money that ndimnike ndithi mama
take this uhlale phansi and enjoy yourself wenze lento ubuzawuyenza ngemali yakho. Maybe it might not be that amount, but at least nje something mama mahlale phansi arest. Yeah, understand bra wami. Zikhona ke nezinye izinto ke ndikhalela ukuzifaka ke pha i-shooting echomi yami le Dutyule 36 bullets April this year. Yabona nezinye ke izinto ke up until my current life now. Yabo ba like kwenzeke intoni within the recent years after like ndibuye etrongweni up until now ubomi bami buphi ngoku. You understand, then ndivale ke ngoku incwadi yami. Yazi ezinye izinto ne akho easy like ukuthetha ngazo, especially kwinto yaziba like izaba public. Yabo just because ezinye izinto ngayapha zikuthela naseghostini. So nami andifuna uthetha too much ndide ndibone sendithatha kwinto engafanelanga ndifikelele kuzo. Yabo, yeah, that is why yabona I think khange ndikuxelele or yeah ndabhala ngoba ngobe ngisetrongweni incwadi ezi2. Yabo, i-fiction and non-fiction. So like kulena yencwadi ye-fiction ndiye ndafaka kakhulu izinto bengakwazi ukuzithetha. Yabo, like ndasebenzisa amanye amagama like na create ezami characters. Ndabalisa lento endihalela uyibalisa qha engenokwazi ukuyibalisa like nisebenzisa amagama amanyanyana. Yeah, understand. I believe ukuthi every path in life leads to a particular destination, because ayikho nje into enje yenzeka nje mahala. Yeah, understand. Ayikho into yenzeka nje mahala. People, they use this like being through that life, and then they use it to achieve something. Yeah, understand, and change lives. Yeah, understand. But in life in Yaman Funukroka, the one thing they are always wanted is acting, bra, because like even ukula kwam bending umuntu drama like nje like yona nto ndiyithandayo mane life wami. Naso wish ba ndingaze ndiyifumane nje lo opportunity yokuthi nje nditeste. Yazi esigela makusenziwe drama usually bendidla maybe mina ke bendithanda uba late kwinto zami. Ngilakhe nje bandibe early namhlanje for wena, but usually ndiba late. Yona nto yami ubu late. Yo bra, bendinofika maybe ndiye kwi-drama class. Xa ndifika abanye abantu sebebusy bayenza whatever loo nto bayenzayo. Akho nto ndiyixelelweyo ngoba ukhe uzokwenza into ethile, but maybe ngeli xesha ndihleliyo nje mandibukele pha maybe ndizothi okay maybe like ndingangena ngenye i-character mna kulaa ndawo kabani okanye phaa nobani ndingangena ngenye i-character without i-script. I'll just nail it just like that. Serious. Yabona i-acting I think yeyona nto yam like yabo yeyona nto yam. Even during the days zam ze-armed robbery kum it was like i-acting xa ndiyenza laa nto leya. Like I would have lines like zothetha ne-victims like kubone like xa ndibanika like i-orders like bra, I just so wish serious. I just wish ngake ndifumane i-chance